Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita sekali lagi dapat menekuni majlis ilmu untuk mendalami selok-belok agama, khususnya tentang persoalan akidah. Kita saat ini sedang memperkatakan rukun iman yang kelima, iaitu iman kepada hari akhirat. Minggu lalu kita telah bahas makna iman pada hari akhirat dan hubung kait akhirat dengan Al-Quran. Dan mengapa iman kepada hari akhirat senantiasa dalam Al-Quran dan hadis Nabi bergandengan dengan iman kepada Allah Azza wa Jalla. Begitu juga pada minggu lalu kita telah bahas 21 daripada nama-nama hari akhirat. Sesuatu yang apabila mempunyai nama yang banyak menunjukkan bahawa ia sesuatu yang sangat hebat. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala memiliki Al-Asma'ul Husna, 99 nama Allah. Menunjukkan Allah Maha hebat. Itu sebabnya syurga mempunyai banyak nama. Neraka juga mempunyai banyak nama. Sesuatu yang apabila memiliki nama yang banyak, mesti hebat. Mesti dahsyat. Sebagaimana dahsyatnya kejadian hari kiamat. Nah, pada siri yang kedua, iman pada hari akhirat. Cuba lihat dalam nota halaman atau muka surat 171. Yaitu hubungan iman kepada hari akhirat dan akhlak. Apa hubungan iman kepada hari akhirat dengan akhlak? Rupanya hubungannya sangat erat. Orang yang apabila ada iman, akhlaknya mesti baik. Apakah imannya kepada Allah? Lebih-lebih lagi imannya kepada hari akhirat? Mesti mendorong orang yang beriman kepada Allah dan beriman pada hari akhirat, mesti akan jadi orang yang baik akhlaknya, budi pekertinya, tingkah lakunya mesti baik. Dengan kata lain, bila ada seseorang yang akhlaknya tidak mulia, tidak baik, mesti penyebab utamanya karena cetek imannya, dangkal keyakinannya terhadap Allah dan hari akhirat. Apa sebab? Nanti kita akan bahas. Karena pembahasan ini agak panjang, Ustaz teruskan saja membaca nota. Hubungan antara iman dengan budi pekerti atau akhlak. Hubungan antara iman dengan budi pekerti atau akhlak adalah sangat erat. Terutama sekali iman kepada hari akhirat. Di alam akhirat segala perbuatan manusia akan didedahkan oleh Allah. Segala perbuatan manusia akan didedahkan, dibongkar oleh Allah. Dan selanjutnya amalannya akan dibalasi oleh Allah dengan balasan yang setimpal.
Maksudnya, bila dia tahu dan yakin gara-gara berzina dia nanti di akhirat akan dibelasah dalam neraka. Betul tak keyakinan itu membuat dia tidak akan berzina? Kalau nanti dia akan ditanya, dari mana income-mu? Apa yang kamu makan dan beri ahli keluarga makan? Dia tidak akan curi hak orang lain. Apalagi sampai rasuah. Sebab semuanya itu nanti akan diperlihatkan oleh Allah. Berapa banyak rasuah yang dia telah lakukan. Berapa banyak manusia lain telah dia rugikan. Malah kita berani mengatakan, orang yang imannya tinggi terhadap Allah dan hari akhirat, jangankan terhadap manusia, terhadap binatang pun dia tidak akan buat perkara tak senonoh. Bukankah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda? Apa kata Nabi? Seorang wanita dimasukkan ke dalam neraka gara-gara menyiksa kucing. Kucing tersebut dikurungnya, tidak diberi makan dan tidak diberi minum. Akhirnya kucing tersebut mati kelaparan, mati kehausan. Mengapa dia tidak biarkan saja kucing itu mencari makan sendiri? Lihat, gara-gara tidak berbuat baik kepada makhluk, binatang pun akan disiksa di sana. Macam mana bila kita menganiaya manusia lain? Jika ia manusia yang baik iman, jika ia manusia yang baik iman dan amalnya, niscaya akan Allah berikan kesenangan abadi dan hidup bahagia di dalam syurga. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang layak masuk syurga. Sebaliknya, bagi yang kufur dan rosa imannya, serta bergelumang dosa atau maksiat, akan mendapat siksaan yang tidak terperi pedihnya. Barangkali inilah rahasianya mengapa Allah dahulukan beriman kepada yang gaib. Itu sebabnya mengapa Allah Subhanahu wa taala sebut beriman pada yang gaib sebagai syarat pertama untuk jadi insan yang bertakwa. Untuk mencapai derajat muttaqin, orang-orang yang bertakwa yang Allah sebut pada awal Al-Baqarah. Awal surat, awal Al-Quran Allah dah sebut perkara ini. Sebagaimana kita sama-sama maklum, dalam Quran Allah senantiasa sebut syurga adalah disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Uiddat lil muttaqin. Syurga itu disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala juga sebut ketika meniti siratal mustaqim nanti, yang tidak akan jatuh dan neraka menunggu di bawah, dia tidak akan jatuh. Hanya orang-orang yang bertakwa saja yang Allah Subhanahu wa taala akan lepaskan untuk sampai ke syurga. Nah, macam mana cara untuk menjadi orang yang bertakwa? Allah Subhanahu wa taala sendiri sebut. Bukan salat, bukan zakat, bukan puasa. Tapi terlebih dahulu disebut iman pada yang gaib. Ini contohnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin.
alladzina yu'minuna bil ghaib. Inilah kitab Al-Quran. Tidak ada keraguan sedikit pun di dalamnya. Petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Itu sebabnya syarat untuk menjadi insan yang bertakwa mesti dalam hidupnya Quran sebagai pedoman. Mengatasi segala-galanya. Lalu dikepilkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Syarat pertama untuk jadi insan yang bertakwa mesti yu'minuna bil ghaib, beriman kepada yang ghaib. Baru disusuli wa yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Baru yang kedua mendirikan salat, yang ketiga mereka menafkahkan rezeki yang Allah telah bagi kepada orang lain. Bila tengok urutan itu, orang yang bertakwa pertama sekali iman pada yang ghaib. Iman pada yang ghaib yang paling utama, iman kepada yang ghaib yang paling utama adalah iman kepada yang maha ghaib, Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, iman kepada yang ghaib, yaitu iman akan adanya hari berbangkit, berhisab, meniti siratal mustaqim, syurga, neraka. Semua itu perkara-perkara ghaib. Itu sebabnya apabila seseorang itu beriman kepada yang ghaib, beriman pada Allah, beriman pada hari akhirat, bahawa di sana nanti ada mahkamah ilahi. Segala amal-amal kita di dunia akan ditanya oleh Allah. Apa kesannya? Oleh itu manusia yang senantiasa muraqabah diri. Oleh sebab itu manusia yang senantiasa muraqabah diri. Apa makna muraqabah diri? Senantiasa merasa diri diawasi oleh Allah. Senantiasa merasa diri diawasi oleh Allah. Gerak-geriknya, perilakunya, akhlaknya, sikapnya diawasi oleh Allah yang maha ghaib. Kita memang tak nampak Allah sebab Allah maha ghaib. Tapi Allah Subhanahu wa taala, dia maha melihat, dia maha mengetahui, dia maha mendengar percakapan kita, dia maha. Di sinilah perlunya kita kepada subjek al-asma'ul husna. Mengapa manusia suka berbuat baik di khalayak ramai? Tapi apabila jauh dari pandangan orang yang dia kenal, umpamanya ketika outstation, ketika di overseas, seberang laut, luar negara, duit ada, family jauh, orang yang dikenal tak ada, mula berzina, berjudi, minum arak. Apa sebab? Sebab dia kira Allah tak tahu. Cuba tengok macam mana bila kita belajar al-asma'ul husna, Allah lihat apa yang kita buat. Allah dengar apa yang kita cakap. Allah tahu apa yang kita lakukan. Baik ke, buruk ke. Sebabnya orang yang bertakwa, dia akan bangkit jam 4 pagi. 4:30 pagi. Buat tahajud, buat witir, doa. Padahal tak seorang pun yang tahu apa yang dia buat. Karena apa? Karena dia yakin. Walaupun orang tidak tahu, tapi Allah tahu. Allah lihat. Allah beri ganjaran untuknya. Begitulah sebaliknya. Orang yang beriman, khasnya kepada Allah dan hari akhirat, tak kira di mana mereka berada, mereka tetap melakukan salat, walaupun di atas pesawat,
Mereka tetap meninggalkan maksiat sebab mereka yakin manusia tidak tahu apa yang dia buat, tapi Allah tahu. Yes, itu dia hubung kait antara iman pada Allah dan hari akhirat dengan akhlak. Iman kepada Allah dan iman pada hari akhirat meyakini bahawa segala gerak-gerik kita Allah muraqabah. Muraqabah maknanya Allah pantau. Allah monitor. Pemantauan Allah Azza wa Jalla melebihi daripada CCTV. Mate kita, pembantu kita, bila tahu majikannya pasang setiap penjuru rumah kamera yang dia boleh pantau dengan handphonenya di rumah, apa mate-nya dan pembantunya telah lakukan terhadap anaknya di rumah, dia akan kawal akhlaknya. Dia tak akan buat perkara yang tak senonoh terhadap baby majikannya. Apa sebab? Sebab dia tahu bahawa gerak-geriknya dipantau dan dilihat oleh majikannya walaupun majikannya jauh. Nah, bayangkan. Penglihatan Allah, pendengaran Allah, ilmu Allah melebihi dari ilmu manusia. Manusia punya ilmu dengan membuat CCTV, membuat mat pembantu rumah berakhlak mulia. Macam mana kita orang beriman tidak boleh berakhlak mulia kalau segala gerak-gerik kita dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala? Itu makna muraqabah. Oleh itu manusia yang senantiasa muraqabah diri, yaitu senantiasa merasa segala gerak-geriknya diawasi oleh Allah yang Maha Ghaib dan merasa takut akan siksaannya pada hari akhirat. Walaupun perkara tersebut sesuatu yang ghaib, niscaya ia akan dapat mengawal diri dan mematuhi ajaran Allah serta akan dapat menjauhkan dirinya dari segala maksiat walaupun jauh dari pandangan manusia, walaupun jauh dari pandangan manusia. Jadi iman yang mantap terhadap hari akhirat, iman yang mantap terhadap hari akhirat akan mendorong seseorang untuk muraqabah diri. Dan natijah daripada muraqabah diri akan mendorong manusia melakukan perbuatan terpuji dan menjauhi segala bentuk perbuatan yang tercela. Ini kaitannya iman kepada hari akhirat itu dengan akhlak, budi pekerti, tingkah laku. Menurut kebanyakan mufassirin atau ulama tafsir, di antara sebab mengapa iman kepada Allah selalu disebut bergandengan dengan iman pada hari akhirat di dalam Al-Quran atau di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mengapa iman pada Allah digandingkan dengan iman pada hari akhirat? Karena iman kepada Allah akan menyadari manusia tersebut tentang di manakah ia berasal. Kita berasal dari Allah. Allah pantau dan lihat segala gerak-gerik kita. Itu iman pada Allah. Sedangkan iman pada hari akhirat pula membuat manusia menyadari tentang kemana hidupnya akan berakhir. Bila dah mati, nanti akan disoal siasat oleh Allah melalui mukar wa nakir dalam kubur lagi. Belum lagi di akhirat dihisab. Oleh sebab itu, bila seseorang itu tahu dari mana dia datang, yaitu ia datang daripada Allah, segala pergerakannya
dipantau oleh Allah, dimonitor oleh Allah, dan bila dia dah mati pula, balik lagi kepada Allah untuk disoal siasat. Biasanya manusia yang punya keyakinan yang mantap terhadap Allah dan hari akhirat, automatically akan jadi insan yang baik. Tingkah lakunya. Dan jika setiap manusia mengetahui akan hakikat ini kata Imam Ibnul Qayyim rahimahullah. Maaf, ini adalah kata-kata Imam Al-Qurtubi. Di dalam tafsirnya, tafsir Al-Qurtubi, jika setiap manusia mengetahui akan hakikat ini, segala gerak-geriknya dipantau oleh Allah, segala kelakuannya nanti akan disoal siasat bila dah mati, insya Allah ia senantiasa dapat mengawal segala perbuatannya atau aktivitinya dalam kehidupan di dunia ini. Bukan hanya tidak tergamak melakukan perkara tak senonoh, malah iman tersebut akan memberi motivate dia untuk terus beramal baik, beramal saleh. Atas sebab itu pula lah jika manusia yang beriman ditakdirkan oleh Allah memiliki kuasa dan pangkat, atas dasar itulah hubungan antara iman pada Allah dan iman hari akhirat yang mantap. Andai kata orang berkenaan diberi oleh Allah kuasa, pangkat yang tinggi, niscaya dia tidak akan salah gunakan kuasa. Sebab dia tahu, walaupun dia boleh buat suka hati terhadap rakyatnya, dia boleh tentukan, mahkamah boleh tentukan segala-galanya karena dia berkuasa, tapi dia mesti ingat, di mahkamah ilahi, dia tidak boleh buat suka-suka hati. Sebab hakimnya Allah. Allah berfirman, "Alaisallahu biahkamil hakimin." Bukankah Allah itu hakim yang paling adil? Jika dia ditakdirkan menjadi hartawan, orang yang banyak harta, niscaya dia tidak akan salah gunakan kekayaan yang dianugerahkan oleh Allah. Sebab dia tahu dan yakin. Bahawa di akhirat nanti segala-galanya akan disoal siasat oleh Allah tentang bagaimana dan kemana nikmat Allah tersebut ia pergunakan. Apalagi bila kita tahu ada 4 perkara yang akan ditanya nanti di padang mahsyar. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La tazalu qadama ibni Adam yaumal qiyamah hatta yus'al an arba'." Kedua-dua kaki anak cucu Adam, maknanya manusia, kedua-dua kakinya tidak boleh bergerak, maju atau mundur, tak boleh. Sehingga kepadanya ditanya dulu 4 perkara. Tentang umur, kemana awak telah gunakan? Tentang masa muda, kemana awak telah habiskan? Tentang ilmu, sampai di mana awak amalkan ilmu awak? Dan yang keempat, tentang harta, dari mana awak perolehi dan ke mana awak salurkan? Tentang umur, ke mana awak telah gunakan? Tentang masa muda, ke mana awak telah habiskan? Tentang ilmu, sampai di mana awak telah amalkan atau sebarkan? Dan yang keempat, tentang harta. Dan tentang harta ini, soalannya lebih daripada yang pertama, kedua, dan ketiga. Tentang harta, dari mana income awak? Oh, halal semua, ya Allah. Bagus.
Tapi tak sampai di situ saja. Allah akan tanya lagi. Kemana harta itu awak salurkan? Betul tak harta yang kita miliki, kita salurkan untuk kepentingan diri, untuk kepentingan keluarga, isteri dan anak-anak mesti disara, wajib hukumnya, bantu ibu bapa, bantu anak-anak orang miskin, selanjutnya zakat, sedekah, itu maknanya. Itu sebabnya kata Nabi SAW, bahayanya harta yang haram, income, dari rasuah. Orang yang rasuah itu sebenarnya orang yang tidak ada akhlaknya. Orang yang rasuah, harta orang ramai, lalu dia gunakan untuk kepentingan diri, sebenarnya orang tersebut tidak ada akhlak. Bila tidak ada akhlak, menunjukkan imannya pada Allah dan iman pada hari akhirat cetek, dangkal, tipis, tidak mantap. Apalagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai bersabda, kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bihi. Setiap daging yang tumbuh hasil dari pemakanan yang haram, nerakalah tempatnya yang lebih utama. Bukan syurga. Kullu lahmin, setiap daging, nabata minal haram, tumbuh daripada pemakanan yang haram, fannaru, maka nerakalah aula bihi, lebih utama untuk dia. Oh, takut kita. Syukur alhamdulillah kalau kita pastikan income kita halal, tapi ada lagi pertanyaan yang kedua, kemana kamu salurkan? Ada markas-markas tahfiz yang masih tergendala. Ada rumah-rumah anak yatim yang masih tergendala. Banyak orang miskin yang memerlukan. Tapi kita senang sendiri. Enggan keluarkan zakat. Enggan bantu. Itu pun jadi masalah. Okey, kita teruskan dengan penjelasan berikut. Sekarang kita nak bahas pula mukaddimah hari akhirat. Walaupun sebelum ini sebenarnya mukaddimah juga, tapi ini lebih mengena lagi. Sebelum hari berbangkit, banyak peristiwa-peristiwa yang kita perlu tahu. Itu maksudnya mukaddimah. Sebelum memasuki pembahasan secara lebih terperinci tentang hari akhirat atau hari berbangkit, maka sebaiknya kita awali pembicaraan tentang beberapa perkara yang akan terjadi sebelum kedatangan hari tersebut. Sebelum kiamat itu, apa yang akan terjadi? Ini dia. Antaranya. Yang pertama, kalau tak salah ada 3 mukaddimah ini. Pertama, kesan kiamat pada alam. Bila kiamat akan terjadi, apa yang akan terjadi pada alam tempat kita hidup sekarang ini? Bila waktunya kiamat itu akan terjadi? Dan apa tanda-tanda kiamat? Itu maksudnya sebagai mukaddimah hari akhirat. Kehidupan yang kedua, hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Kita hidup 2 kali, kita mati juga 2 kali. Sebelum kita hidup, kita mati. Ketiadaan kita belum dilahirkan, kita sebenarnya mati. Sekarang hidup. Hidup di dunia ini hidup yang pertama. Kemudian dah hidup ini, kita akan mati. Itu mati yang kedua. Tidak ada kematian lagi setelah itu.
Tidak ada kematian lagi setelah itu. Bila dah mati, masuk di alam kubur, alam barzakh, tidak ada mati lagi. Begitu terjadinya tiupan sangkakala yang kedua, kita akan bangkit balik. Itu maknanya hidup yang kedua. Itu sebabnya kata para sahabat salafus saleh, khuliqal insanu lil abad walakinnahum yantaqiluna min darin ila dar. Manusia dicipta oleh Allah untuk hidup kekal abadi selama-lamanya. Hanya saja mereka mesti berpindah dari satu alam ke alam berikutnya. Semua manusia akan mengalami alam-alam. Alam roh, alam rahim ketika berada dalam perut ibu. Alam dunia sekarang ini berpindah setelah keluar dari perut ibu. Setelah alam dunia ini berakhir, kita akan masuk kubur. Itu alam barzakh. Di alam kubur bukan selama-lamanya. Terjadinya kiamat, kita akan hidup balik. Nasib kita di akhirat sangat tergantung dengan aktiviti yang kita lakukan ketika di alam dunia. Bila jadi insan yang suka menuntut ilmu seperti ini, lalu dia amalkan apa yang dia tahu dari Quran dan Sunnah, syurga menunggu di sana. Tapi apabila diisi hidupnya di dunia ini dengan maksiat, syirik, khurafat, berzina, minum arak, berjudi, mencuri, riba, sampai mati tidak tobat, neraka menunggu di sana. Tempat di akhirat dua saja, syurga dan neraka, dan ini tidak ada ujungnya. Itu yang dimaksudkan oleh sahabat. Manusia dicipta oleh Allah untuk hidup kekal abadi selama-lamanya. Cuma mereka mesti berpindah dari satu alam ke alam berikutnya. Bila dah sampai alam akhirat, tidak ada penghujungnya. Yang hidup bahagia selama-lamanya, mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Yang menderita dalam neraka, tergantung pada kehendak Allah. Kalau bukan syirik, barangkali dia akan dikeluarkan dari neraka, masuk syurga. Tapi bila syirik, tidak ada maaf bagimu. Itu sebabnya hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, perbanyakkan bekal. Sebab semalam kita ada sebut, di antara tanda-tanda mukmin mukminat yang panjang akal, pertama, banyak ingat kepada mati, dan yang kedua, senantiasa memperbanyak bekal untuk hidup sesudah mati. Di antara bekal yang Ustaz ingin sampaikan saat ini, kita perlu perbanyakkan bekal. Bermula 3 hari lagi. 3 hari lagi, iaitu pada hari Rabu, kalau tidak salah, mula 1 Zulhijjah. Kelebihan amal saleh 10 pertama Zulhijjah luar biasa. Sampai kata Nabi dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, tidak ada amal saleh yang paling disukai oleh Allah melebihi dari amal saleh yang dilakukan pada 10 hari pertama daripada bulan Zulhijjah. Apakah dengan puasa, apakah dengan salat, apakah dengan membaca Quran, apakah dengan sedekah, apakah dengan berbuat ihsan pada mak bapak, apakah mendamaikan keluarga atau kawan-kawan yang bertelingkah, semua itu amal saleh. Sampai sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, kehebatan amal saleh pada 10 pertama Zulhijjah itu, apakah boleh mengatasi jihad fisabilillah?"
Jihad fisabilillah. Itu sesuatu yang paling susah. Apa kata Nabi? Walaupun terhadap jihad fisabilillah, namun amal saleh yang dilakukan pada 10 pertama bulan Zulhijjah mengatasi semuanya, termasuk jihad fisabilillah. Kecuali satu saja kata Nabi, kecuali jika ia berjihad fisabilillah dengan dirinya, dengan hartanya, lalu dia tidak balik-balik lagi. Maknanya dia mati syahid. Mati syahid saja yang boleh mengatasi amal saleh 10 hari pertama bulan Zulhijjah. Allahu Akbar. Malah Ustaz sebut tadi pagi dalam kuliah subuh singkat di kampung Ustaz kata, bila kita bersungguh-sungguh melakukan amal saleh pada 10 pertama bulan Zulhijjah, bukan untuk kita saja. Dia automatically untuk mak bapak kita atau nenek kita yang ada dalam kubur, yang sudah hancur daging dan tulang belulangnya, terus mendapat ganjaran berkat anak, cucu cicit melakukan amal-amal saleh pada 10 Zulhijjah pertama. Ustaz tak katakan hanya 10 Zulhijjah sahaja. Ustaz tak sebut tentang hebatnya ganjaran yang bakal kita terima, dan automatically ibu bapa kita sama ada dah meninggal dunia atau masih hidup, automatically, sebab kata Nabi, inna waladahu min sa'yi, anaknya itu adalah usaha dia. Oleh sebab itu segala usaha anak-anak saleh, cucu-cucu yang saleh dan salihah, ibu bapa, atuk nenek, noyang yang sudah tidak ada lagi, terus mendapat ganjaran. Happy mereka. Mereka happy, gembira di alam barzakh. Jangan leka. Sehingga ada yang bertanya, Ustaz, 10 Zulhijjah pertama itu apakah juga lebih hebat daripada 10 terakhir bulan Ramadan? Kata Imam Ibn Taymiyah, tetap dia lebih. Cuma muridnya Imam Ibnul Qayyim menjawab dengan lebih cantik. 10 Ramadan terakhir istimewanya adalah malam-malamnya. Karena salah satu malam dari 10 Ramadan, malamnya disebut dengan Lailatul Qadar. Ganjaran untuk orang yang mendapat Lailatul Qadar memang tidak ada yang boleh menandinginya. Tapi kelebihan untuk 10 pertama bulan Zulhijjah adalah siangnya. Sebab siangnya terdapat ukuf di Arafah. Bagi orang yang tidak haji, pada siangnya terdapat puasa Arafah. Itu sebabnya kata ulama, Lailatul Qadar itu adalah sayyidatul layali fis sanah, penghulu semua malam dalam satu tahun. Sedangkan Arafah pula penghulu semua hari dalam setahun. Hari siangnya Arafah, malamnya Lailatul Qadar. Dengan kata lain, kedua-dua 10 ini ada kelebihan yang tidak ada taranya dan tidak ada pada masa-masa yang lain. Oleh sebab itu, manfaatkanlah. Mula sekarang, lebih-lebih lagi, mula Rabu nanti, 10 hari itu isi dengan amal-amal saleh. Sebab ganjarannya luar biasa. Jangan leka, jangan malas. Sebab kita belum tentu dapat jumpa 10 Zulhijjah pada tahun mendatang. Yang 3 hari lagi pun belum tentu dapat. Oleh sebab itu bila dapat, sujud syukur. Sujud syukur dan pertingkatkan amal siang malam pada 10 pertama bulan Zulhijjah. Minta maaf, Ustaz menyimpang sedikit, tapi ini ada kaitannya dengan bekal di akhirat nanti. Kehidupan yang kedua tidak akan berlaku melainkan setelah berakhirnya rangkaian kehidupan yang pertama. Kehidupan yang pertama ini di dunia
Bila dah hancur semua gunung ganang manusia bertaburan, langit pecah, bintang-bintang bertabrakan, hancur, itu maksudnya barulah bermula kehidupan yang kedua. Maknanya hari akhirat atau hari berbangkit hanya akan terjadi setelah kehidupan yang pertama di dunia ini dan setelah sistemnya berakhir. Dan Allah SWT telah menyebut di dalam Al-Quran tentang berakhirnya kehidupan pertama dengan istilah as-sa'ah, yang artinya waktu yang telah ditetapkan dalam ilmu Allah untuk mengakhiri sistem alam yang fana ini. Alam yang fana ini maknanya alam yang binasa ini, yang tidak kekal ini akan berakhir. Untuk itu Allah berfirman dalam surat Taha ayat yang ke-15, Inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsim bima tas'a. Sesungguhnya hari kiamat itu akan datang. Aku merahsiakan waktunya agar supaya tiap-tiap diri itu dibalas dengan apa yang dia usahakan. Itu dia. Ayat ini memberi satu gambaran kiamat itu terjadi dengan begitu cepat. Sa'ah, 1 second. Berdasarkan ketetapan di atas maka timbul 2 persoalan. Ini masih lagi mukadimah yang pertama. Berdasarkan ketetapan di atas maka timbul 2 persoalan. Pertama, jika sistem yang ada dalam kehidupan sekarang ini berakhir, adakah bumi, matahari, dan bintang-bintang sekarang ini akan kekal sebagaimana sedia kala? Terhadap soalan ini, Allah Subhanahu wa taala menjawab bahwa segala yang wujud di langit ataupun di bumi akan ditukar oleh Allah secara menyeluruh. Dengan kata lain, bila kita bangkit dari kubur nanti, kita akan berada di atas bumi yang bukan bumi sekarang ini. Kita akan dinaungi oleh langit, bukan langit yang sekarang ini. Kita akan diterangi oleh matahari, bukan matahari yang sekarang ini. Sebab semuanya sudah hancur. Itu maksudnya. Allah ganti. Ini ayatnya. Ini ayatnya. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Ini yang kata para ulama. Akidah tidak boleh direka-reka. Tidak boleh difikirkan dengan akal semata. Rujukannya mesti kalamullah Al-Quran atau kalamur Rasul. Barulah menjadi keyakinan. Apalagi Allah kata, "Dzalikal kitabu la raiba fi." Inilah kitab Al-Quran, tidak ada keraguan di dalamnya. Sebabnya ada satu kitab diberi nama Khudh aqidataka minal Quran. Ambillah akidahmu, keyakinanmu, kepercayaanmu direct dari Al-Quran. Karena hanya Al-Quran saja yang perkataannya tak boleh diragukan. Apa kata Al-Quran? Tentang bumi yang kita nanti akan berhimpun setelah bangkit dari kubur. Allah yang berfirman, Yauma tubaddalul ardu ghairal ardi was samawat wa barazu lillahil wahidil qahhar. Yaitu pada hari ketika bumi diganti dengan bumi yang lain. Dan demikian pula langit. Dan mereka semuanya di padang mahsyar berkumpul menghadap kehadiran Allah yang Maha Esa lagi Maha Perkasa. Al-Qahhar. Al-Qahhar salah satu daripada Al-Asma'ul Husna. Maha Perkasa. Keperkasaannya tidak boleh ada yang menandinginya. Atas dasar ini, kita sungguh yakin bangkit dari kubur kita bukan lagi di bumi yang sekarang ini. Sebab Allah gunakan istilah yubaddal.
Betul tak kita selalu dengar istilah badal haji? Badal, badal. Badal maknanya ganti. Kita ganti haji orang lain. Allah yubaddal. Allah akan ganti bumi ini dan langit ini dengan bumi dan langit yang baru. Oleh sebab itu, dengan tahunya dalil ini membuat kita tidak ragu lagi bahawa kita nanti akan dibangkit dalam suasana yang berbeza. Persoalan yang kedua, bilakah sistem yang sekarang ini akan berakhir? Alam yang pertama ini atau kehidupan yang pertama ini bila akan berakhir? Atau dengan kata lain, bilakah kiamat akan terjadi? Terhadap soalan ini pula Allah sendiri menjawab dalam firman-Nya. Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha. Qul innama 'ilmuha 'inda rabbi. La yujalliha liwaqtiha illa hu. Saqulat fis samawati wal ard. La ta'tikum illa baghtah. Mereka menanyakan kepadamu tentang kiamat. Bilakah terjadinya kiamat itu? Katakanlah, hai Muhammad, kepada orang yang bertanya, sesungguhnya pengetahuan tentang kiamat itu adalah pada sisi Tuhanku, maknanya ilmunya hanya ada pada Allah. Tidak seorang pun yang dapat menjelaskannya waktu kedatangannya selain Dia. Kiamat itu amat berat huru-haranya bagi makhluk yang di langit dan yang di bumi, dan kiamat itu tidak akan datang kepadamu melainkan dengan tiba-tiba. Oh, cepat berlakunya kiamat. Ketika itu manusia baru nak tobat, minta ampun, dah terlambat dah. Jangankan terhadap kiamat besar, matahari terbit dari sebelah barat menandakan kiamat sudah sangat hampir. Terhadap kiamat kecil pun, iaitu kematian, bila dah naza', pintu taubat dah tutup. Pintu taubat dah tutup. Sebab Nabi SAW bersabda, Innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yatagharghar. Sesungguhnya Allah akan menerima taubat hambanya selagi hambanya itu belum tagharghar. Tagharghar ini sama dengan naza', sama dengan sakaratul maut. Cuma dia dipanggil tagharghar karena suara orang yang sudah tidak mati seperti iaitu bernafas bercampur lendir. Tagharghar sama dengan makna naza', sama dengan sakaratul maut. Pintu taubat tutup. Pintu taubat ditutup. Itu sebabnya kalau kita lihat tafsir Al-Quran, Fir'aun, sebelum mati dia taubat. Fir'aun, setelah terminum air laut dan tidak ada harapan untuk masuk atau untuk mendarat karena tepian masih jauh lagi, tak mampu untuk berenang. Ya Allah, sekarang aku beriman dengan Tuhan Musa. Ya Allah, sekarang aku beriman, rupanya Musa itu di pihak yang benar. Aku beriman dengan Tuhan Bani Israel. Dalam Quran diceritakan. Tapi Allah kata, terlambat Fir'aun. Itu di antara contoh. Bila dah naza', pintu taubat tutup. Itu sebabnya kata ulama akidah, itu sebabnya kata ulama akidah,
Iman walaupun penting, tapi ada iman yang tak ada guna. Keimanan Fir'aun itu dipanggil dengan istilah al-imanu bil musyahadah. Musyahadah maknanya menyaksikan. Umpamanya balik dari Genting Highland, meluncur, terbabas keretanya atau basnya ke dalam gaung, baru berjudi. Selamat dalam kereta atau bas yang terbalik-balik. La ilaha illallah, kata orang kafir. Aku bertobat ya Allah daripada berjudi. Dah tak terima lagi. Sebab itu namanya al-imanu bil musyahadah. Dia dah tahu dah dia akan mati. Macam Fir'aun tahulah dia akan mati lemas. Baru dia beriman, iman macam itu tak ada guna. Walaupun tobat tak diterima. Timbul pertanyaan, iman yang macam mana Pak Ustaz? Iman yang berguna? Nah jawabannya, iman yang berguna adalah al-imanu bil ghaib. Iman terhadap yang ghaib. Walaupun dia berada di overseas, duit banyak, dia tetap tidak akan buat perkara maksiat. Dia tetap tutup aurat walaupun berada di London. Dia tetap akan tutup aurat walaupun berada di Sydney, di Perth, di Tokyo. Sebab dia tahu walaupun suaminya tidak lihat, ayah, ibu tidak lihat, Allah tetap lihat. Itu namanya al-imanu bil ghaib. Ini syarat pertama untuk jadi insan yang bertakwa, muttaqin. Sebagaimana kita jelaskan tadi. Allahu Akbar. Al-Quran mengajar kita sesuatu yang pasti. Yang pasti. Oleh sebab itu, marilah kita sama-sama penuhi kewajiban kita terhadap Al-Quran. Ustaz tidak jemu-jemu untuk mengingatkan para jemaah sekalian. Kewajiban kita terhadap Al-Quran ada 5. Beriman pada Quran. Percaya dia kalamullah. Tilawatuhu, baca. Tak cukup iman dan baca. Al-fahmu, fahami dia, tafsirannya. Sudah faham tafsir, al-amalu bih, amalkan. Tunjuk ajarnya. Terhadap suruhan lakukan, terhadap larangan jauhi. Dan seperti sekarang ini, apa yang kita sudah tahu, kita sebar-sebarkan pada orang lain. Orang terima, alhamdulillah. Andai kata orang tak terima, tak mengapa. Sebab yang mustahak kamu sampaikan. Itu sebabnya kata Dr. Yusuf Al-Qaradawi, di akhirat nanti Allah tidak akan tanya berapa ramai awak punya followers, berapa ramai penyokong awak, berapa ramai orang yang dengar ajaran awak. Tak, Allah tak tanya itu. Tapi yang Allah tanya, apakah kebenaran yang sudah awak tahu dan amalkan itu awak sebar-sebarkan? Itu sebabnya topik kita 2 hari yang lalu pada hari Jumaat, berdakwah dengan ilmu. Kita ada ilmu, cuma persoalannya banyak sedikit saja. Ilmu Al-Quran adalah ilmu yang mengatasi segala-galanya. Sebab di dalam Al-Quran tidak ada sedikit pun keraguan. Sebab dia kalamullah. Itu sebabnya kata para sahabat, al-ilmu ma qala Allah wa ma qala Rasul. Ilmu yang sebenar-benar ilmu ialah apa yang Allah firmankan dalam Quran dan apa yang Rasul sabdakan dalam hadisnya. Allah memang tak pernah salah, dan kalamur Rasul pula, Rasul itu maksum, tak pernah silap. Semua ucapan Nabi adalah wahyu. Atas sebab itu, Nabi berjanji, aku tinggalkan 2 pedoman untukmu wahai umat, selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan sunnahku. Baik, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan. Adapun tentang tanda-tanda kiamat.
Walaupun kita tidak mengetahui, bila kiamat akan terjadi, dan ilmu tentangnya hanya ada di sisi Allah. Namun demikian Allah SWT telah menjelaskan pada ayat yang lain bahwa ketibaan hari kiamat itu sudah sangat hampir dengan kita. Ini ayatnya. Bahwa kiamat itu sangat-sangat dekat dengan kita. Yas'alukan nasu 'anis sa'ah qul innama 'ilmuha 'indallah wa ma yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Apa kata Allah tentang kiamat? Manusia bertanya kepadamu tentang hari berbangkit. Katakan, hai Muhammad, sesungguhnya pengetahuan tentang hari berbangkit hanya ada di sisi Allah. Dan tahukah kamu, hai Muhammad, boleh jadi hari berbangkit itu sudah dekat waktunya. Dekat, qariba. Qarib, dekat. Al-Ahzab ayat 63. Adapun tentang tanda-tanda kiamat, ada dua macam. Ini tanda-tanda dekat kiamat. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya oleh malaikat Jibril, "Ya Muhammad, mata taqumus saah?" Bila kiamat akan terjadi? Nabi jawab secara diplomasi, "Mal mas'ul anha bi'a'lam minas sa'il." Tidaklah yang ditanya ni lebih tahu daripada yang bertanya. Apa maksudnya? Minta maaf. Kita sama-sama tak tahu. Sebab yang tahu bila kiamat akan terjadi hanya Allah. Itu sebabnya seorang sahabat pernah bertanya, bukan malaikat, tadi malaikat Jibril. Yang ini sahabat. Sebelum pertanyaan sahabat, Ustaz sebut. Bagus juga kalau Ustaz sebut di sini. Setelah Jibril mendapat jawaban dari Nabi demikian, Jibril tanya lagi, "Wa ma hiya alamatus saah?" Kalau engkau tidak tahu bila kiamat akan terjadi, tahu tak engkau apa tanda-tanda dekat kiamat? Lalu baru Nabi jawab, dekat kiamat ini. Nanti kita akan jelaskan. Adapun sahabat Nabi, manusia, sahabat, bertanya, "Ya Rasulullah, mata taqumus saah?" Bila kiamat akan terjadi? Nabi jawab. Tapi jawaban Nabi dalam bentuk soalan. Apa kata Nabi sambil menyoal? Apa persiapan kamu menghadapi hari berbangkit? Nabi tidak jawab bila kiamat akan terjadi, tapi Nabi tanya balik, apa persiapanmu menghadapi hari itu? Ini memberi isyarat, kata ulama, yang perlu dipertanyakan bukan bila kiamat akan terjadi. Yang perlu dipertanyakan, apakah persiapan saya untuk menghadapi hari itu? Itu yang Ustaz sebutkan tadi. Karena kita akan jumpa lagi pada hari Jumaat yang akan datang. InsyaAllah. Padahal 2 hari sebelumnya, Rabu, sudah masuk 1 Zulhijjah. Ustaz kena sebut sekarang juga. Untuk mengingatkan kita supaya jangan leka. Banyak baca Quran, banyak sedekah, banyak. Pokoknya amal saleh. Sebab amal saleh pada 10 hari pertama Zulhijjah mengatasi segala-galanya. Kecuali terhadap orang mati syahid saja. Baik. Adapun tentang tanda-tanda kiamat ada 2 macam. Pertama sekali, tanda-tanda kecil, iaitu alamat sughra. Seperti pengutusan Nabi Muhammad SAW sebagai Nabi terakhir. Nah, ini dia bukti nomor 1. Apa dia bukti nomor 1? Karena Nabi Muhammad sebagai Nabi terakhir yang ajarannya berkuat kuasa hingga kiamat sudah diutus, ini memberi makna kiamat sudah semakin hampir. Sejak Nabi Muhammad diutus saja, kiamat sudah begitu hampir. Lebih-lebih lagi zaman kita
yang telah ditinggal wafat oleh baginda 15 abad yang lalu. Betul tak kita hari ini 2020 1441 lagi dekat dengan kiamat? Sebab kita sudah berlalu 1400 tahun lebih Nabi Muhammad. Nabi Muhammad diangkat jadi rasul saja dah dekat, lebih-lebih lagi kita hari ini. Lagilah dekat. Pengembala miskin menjadi hartawan dan memiliki bangunan yang megah dan indah. Coba lihat, bangunan tertinggi di Dubai, malah lebih tinggi lagi di Jeddah. Kalau di Dubai ada Khalif Tower, hanya lebih kurang 700-800 meter. Tapi di Jeddah sekarang ini, yang akan selesai dikatakan 2025, Kingdom Tower. 1,250 meter. 500, lebih kurang 500 meter lebih tinggi daripada di Dubai. Betul tak Dubai dan Arab Saudi adalah negara yang padang pasir dulunya? Nabi dah sebut, wanita melahirkan tuannya. Maknanya anak-anak suka memperhambakan ibunya sendiri. Itu maksudnya. Banyak gempa bumi, banyak timbul fitnah, banyak pembunuhan dan lain-lain. Adapun tanda-tanda besar iaitu alamat kubra, terbit matahari dari arah barat, keluar suatu macam binatang, muncul Imam Mahdi, turun Nabi Isa alaihi salam, muncul Dajjal dan lain-lain lagi. Hadirin dan hadirat, Ustaz setuju dengan ceramah seorang ustaz. Kita perlu yakini saja nih, Nabi Isa akan turun, Dajjal akan muncul, binatang akan keluar. Tapi tak usahlah kita mengetahuinya secara detail, tak perlu. Ternanti-nanti, tertunggu-tunggu turunnya Dajjal, ternanti-nanti turunnya Nabi Isa. Cukup yakini saja. Yang mustahak buat persiapan bekal diri ini. Sebab di akhirat nanti di mahkamah ilahi, Allah tidak tanya, awak tahu tak Dajjal? Awak jumpa tak Nabi Isa ketika aku turunkan dari langit? Awak jumpa tak binatang yang akan muncul menjelang kiamat? Bukan itu yang ditanya. Tapi yang ditanya dan disoal siasat oleh Allah, awak buat tak suruhan-suruhannya? Awak jauhi tak larangan-larangannya? Awak tobat tak kepadanya? Tuh, tak usah buang masa. Yakini saja. Sudah 1 jam kita bercakap tentang hari akhirat. Persoalan yang kedua, alam barzakh. Ini semua termasuk mukaddimah hari kiamat. Alam barzakh, nikmatnya di alam kubur, siksaannya dan persoalannya iaitu soal jawab, mukar wa nakir. Ini pembahasan yang kedua. Barzakh ialah kehidupan yang terdapat di antara dua kehidupan. Barzakh adalah kehidupan yang terdapat di antara dua kehidupan. Tadi kita dah sebut, kita hidup 2 kali, hidup sekarang, kemudian kita akan hidup sekali lagi setelah bangkit dari kubur. In between, itulah dia barzakh yang disebut dengan alam kubur. Yaitu kehidupan yang pertama di dunia dan kehidupan yang kedua di akhirat. Jadi in between, di tengah-tengah itu namanya alam barzakh. Sedangkan barzakh menurut bahasa adalah tembok pemisah antara dua benda. Tembok pemisah itu dipanggil barzakh. Tembok yang tidak boleh ditembusi. Dengan kata lain, bila kita sudah berada di alam barzakh, barzakh pula maknanya tembok yang tak boleh ditembusi. Bila dah berada di alam kubur, tak balik ke alam dunia tak boleh. Sebab ini tembok. Tak masuk alam akhirat juga tak boleh.
Sebab alam akhirat akan bermula setelah kiamat. Ini dia barzakh. Kita berada di sini. Itu sebabnya dakwaan orang, oh, roh ayahmu, makmu, atukmu datanglah balik tengok kamu. Semuanya khurafat. Sebab tidak ada manusia yang boleh balik apabila dia masuk kubur. Sama ada di dalam kubur itu mendapat nikmat atau dalam kubur dia disiksa. Tak boleh. Ya Allah, tolong rehatkan sebentar. Aku nak tengok anak cucu. No. Itu sebabnya bila keyakinan itu tidak berlandaskan Al-Quran, akan muncullah khurafat. Kononnya roh balik, kononnya roh balik. No. Barzakh, ingat, maknanya tembok yang tak boleh ditembusi. Dia terletak in between alam dunia dengan alam akhirat. Oleh sebab itu hadirin dan hadirat rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala dalam hal ini menceritakan, hatta idza jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Demikianlah keadaan orang-orang kafir itu. Hingga apabila datang kematian kepada seseorang dari mereka, dia berkata, "Ya Tuhanku, kembalikanlah aku ke dunia agar aku berbuat amal yang saleh terhadap yang telah aku tinggalkan." Nah, baru menyesal. Sekali-kali tidak, kata Allah. Sesungguhnya itu adalah perkataan yang diucapkan saja. Kalau aku kembalikan pun, kau tetap akan buat macam dulu juga. Itu maksudnya. Dan di hadapan mereka ada dinding sampai hari mereka dibangkitkan. Lihat, dinding itu yang tak boleh ditembusi sampai hari kamu dibangkitkan dari kubur. Sebabnya Allah berfirman pada ayat 15 dan 16 dari surat Al-Mu'minun, "Summa innakum lamayyitun, summa innakum ba'da dzalika yaumal qiyamati tub'atsun." Bila kamu dah mati, hanya pada hari kiamat saja kamu baru dibangkitkan. Ini memberi isyarat tidak ada kebangkitan sebelum kiamat terjadi. Oleh sebab itu bila kita belajar pakai dengar saja, dan orang yang mengajar pula pakai reka-reka saja tanpa mendatangkan ayat Quran yang cakap. Bila kamu dah mati, hanya pada hari kiamat saja kamu dibangkitkan. Itu sebabnya kata Mufti Arab Saudi, Syekh bin Baz, dia membawa isyarat, dia memberi makna before kiamat tidak ada kebangkitan. Sebab ayat itu berbunyi, bila kamu sudah mati, hanya pada hari kiamat saja kamu baru dibangkitkan. Apa maknanya? Makna tersirat, tidak ada kebangkitan sebelum kiamat terjadi. Hatta Nabi Muhammad kalaulah boleh bangkit, betul tak? Beliau akan bangkit menghalang orang membunuh cucu kesayangannya Sayyidina Hussein. Tapi tak ada pernah ada berita. Hatta Nabi Muhammad tak boleh bangkit untuk menghalang orang untuk membunuh cucunya Sayyidina Hussein. Karena apa? Belum kiamat tidak ada kebangkitan. Lain bila kita belajar akidah dengan Quran dan Sunnah, tak sama dengan penyebar-penyebar khurafat yang kadang reka-reka, cerita-cerita dalam Quran, cerita-cerita bila berbangkit yang tidak ada asasnya sama sekali dari kalamullah dan kalamur Rasul. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Alam barzakh adalah termasuk ke dalam salah satu peringkat atau marhalah, fasa daripada peringkat-peringkat pembalasan Allah. Alam barzakh dah mula ada balasan Allah. Sama ada balasan dengan pahala atau sebaliknya balasan dengan siksaan. Hal ini dijelaskan sendiri oleh nas-nas Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semalam
Itu sebabnya semalam atau 2 hari yang lalu kita dah ajar dah doa. Di antara doa yang bagus kita panjatkan untuk jenazah, Allahumma ja'al qabrahu raudatan min riyadil jannah wa la taj'alhu hufratan min hufarin nar. Ya Allah, jadikanlah kuburannya bagaikan taman dari taman-taman syurga. Jangan kau jadikan kuburannya bagaikan kawah dari kawah-kawah api neraka. Apa makna doa itu? Keadaan dalam kubur tergantung siapa yang masuk. Kalau masuk itu orang kafir, nah, tersiksalah dia di dalam yang disebut dengan azab kubur. Bila nikmat pula, nikmat kubur tak pernah disebut nikmat neraka. Maaf, nikmat syurga juga tidak disebut dengan siksaan neraka, tapi siksaan kubur. Allah Subhanahu wa Nabi Muhammad, maaf, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hal ini. Am hasibal ladzina yutarahu sayyi'at an naj'alahum kal ladzina amanu wa amilus salihat sawa'a mahya'um wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Apakah orang-orang yang membuat kejahatan itu menyangka bahwa kami akan menjadikan mereka seperti orang-orang beriman dan mengerjakan amal saleh, iaitu sama antara kehidupan dan kematian? Jangan. Sebabnya kata Allah, amat buruklah apa yang mereka sangkakan itu. Walaupun kita tengok orang Kristian atau orang kafir, bila dikebumikan, diziarahi, oh, dibedak, kemudian dihiasi dengan pakaian yang cantik. Bukan begitu keadaannya bila dah masuk kubur. Bukan. Orang kafir akan disiksa. Sedangkan orang-orang beriman lagi beramal saleh, mereka akan dapat nikmat di alam kubur. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menafikan persamaan antara dua golongan tersebut dalam kematian. Bila mati, beza. Walaupun dulu mereka hidup senang, lenang di atas muka bumi karena banyak harta. Sedangkan orang beriman pula miskin. Tapi bila dah mati, keadaan jadi berubah. Dan yang dimaksudkan dengan kematian di sini adalah alam barzakh yang sedang kita bincangkan. Dan jika dua golongan tersebut tidak sama di dalam kematian, maka sudah tentulah orang yang membuat kejahatan akan mendapat siksaan, sedangkan orang yang beriman dan beramal saleh akan mendapat nikmat. Mudah-mudahan kita termasuk golongan yang kedua ini, yang beriman, beramal saleh sampai mendapat husnul khatimah. Tentang 10 pertama bulan Zulhijjah, pasang niat sekarang. Sebab seseorang apabila ingin berbuat baik, padahal dia belum berbuat baik, dah dapat pahala dah. 1. Tapi bila dia dapat nanti Rabu, mula dia beramal, itu dia dipergandakan oleh Allah. Siapa yang berniat untuk buat jahat, sekedar berniat buat jahat, belum ditulis dosa. Tapi bila dia telah melakukan dosa yang diniatkannya, dia dapat dosa hanya 1. Begitu pengasih penyayangnya Allah Subhanahu wa taala. Cuma kita saja kadang-kadang tidak tahu dikasihi. Malas, sibuk dengan hal-hal keduniaan. Kurang banyak memikirkan bekal akhirat. Itu sebabnya kata Nabi, tanda-tanda orang beriman yang berakal, pertama banyak ingat mati, yang kedua senantiasa memperbanyak bekal untuk dibawa setelah mati. Jangan lupa pasang azam. 10 Zulhijjah. Yang pertama ini buat pertama kali insya-Allah, kalaupun selama ini leka, buat pertama kali insya-Allah 10 Zulhijjah pertama bermula hari Rabu nanti, begitulah 10 hari berikutnya kita akan buat 10 hari itu beza dengan 10 hari awal Zulhijjah pada masa-masa silam. Tak mengapa, tapi yang akan datang ini perbaiki.
Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dan inilah yang disebut sebagai nikmat kubur dan siksaan kubur. Hakikat ini diperkuatkan lagi oleh hadis Abdullah ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Katanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza ahadukum inna ahadakum idza mata urida alaihi maq'aduhu bil ghadah wal 'ashi. In kana min ahli jannah fa min ahli jannah wa in kana min ahli nar fa min ahli nar. Fayuqalu hadza maq'aduk hatta yab'atsakallahu ilaihi yaumal qiyamah." Maknanya, sesungguhnya jika salah seorang kamu mati, maka di alam barzakh itu dipamerkan kepadanya, ditunjukkan kepadanya tempat tinggalnya pada waktu pagi dan petang. Sekiranya dia ahli syurga, maka ia akan menjadi ahli syurga, dan sekiranya ia ahli neraka, maka ia akan menjadi ahli neraka. Lalu dikatakan kepadanya, inilah tempat tinggalmu sehingga Allah bangkitkan kamu pada hari kiamat. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Jadi yang dimaksudkan dengan nikmat dan azab kubur di dalam ayat dan hadis di atas adalah nikmat dan azab di alam barzakh, yaitu masa menanti di antara kematian dengan kebangkitan. Masa tersebut disebut dengan barzakh. Sama ada jenazah berkenaan dapat dikuburkan ataupun tidak dapat dikuburkan. Umpamanya karena jenazahnya dimakan binatang atau tidak dapat ditemui. Adapun disandarkan nikmat dan azab tersebut kepada kubur hanya berdasarkan kebiasaan. Sebab pada kebanyakannya manusia yang mati dikuburkan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selalu memohon perlindungan kepada Allah daripada azab kubur dan azab neraka dan menganjurkan sahabatnya agar berbuat demikian. Yaitu doa yang sangat terkenal, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabin nar. Ya Allah, lindungilah aku daripada azab kubur dan azab api neraka. Mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah juga yakin bahawa setiap manusia mukallaf yang wafat pasti akan ditanya di dalam kubur. Di antara pertanyaannya ialah siapa Tuhanmu? Siapakah nabimu? Apakah imam atau pedoman yang menjadi ikutanmu dan lain-lain lagi. Pertanyaan ini akan ditujukan sama ada ia dikuburkan di dalam tanah perkuburan atau tidak dikuburkan, seperti orang yang mati dimakan binatang buas atau orang mati yang terbakar sehingga menjadi abu, atau orang yang dibakar sehingga jadi abu lalu ditaburkan di sungai atau di laut. Mereka tetap akan ditanya oleh malaikat Munkar wa Nakir. Alhamdulillah, buku yang Ustaz janjikan iaitu jawapan tepat terhadap soalan kubur sudah masuk dalam percetakan, dan insya-Allah tak lama lagi boleh kita baca dan boleh kita jadikan sebagai salah satu bahan untuk kita jadikan perbincangan dalam kuliah online seperti ini. Di mana singkatnya, jika yang dalam kubur itu ditanya oleh Munkar wa Nakir, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma imamuka, Tuhanku adalah Allah, nabiku Muhammad bin Abdullah, pedomanku adalah Al-Quran. Akan ditanya lagi oleh malaikat Munkar wa Nakir, bukan itu saja. Apa kata Jibril? Maaf, apa kata Munkar wa Nakir? Wa ma ilmuka? Dari mana kamu dapat ilmu ini? Min aina aghazta hadhil ajwibah? Dari mana kamu dapat jawaban ini? Semuanya betul? Ini tertera dalam hadis pertanyaan ini. Jarang-jarang kita dengar ada ustaz yang menyebut perkara ini. Apa jawaban orang beriman? Qara'tul Quran wa amantu bihi wa saddaqtu. Itu dia jawabannya. Karena dulu di dunia aku baca Quran dan aku beriman dengan apa yang Quran kata dan aku benarkan. Maknanya aku ikuti kehendak Quran. Suruhannya aku buat, jauhi
larangannya aku jauhi. Itu dia. Itu yang Ustaz urai dalam buku yang ketebalannya barangkali sekitar 200-300 muka surat. Ayat-ayat yang menyebut tentang itu jawabannya. Tidak perlu dihafal, cuma perlu tahu. Itu dia keyakinan kita. Sehingga semua kita tahu yang jawab itu bukan mulut, adalah amalan kita. Baik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita sampai kepada bahagian yang terakhir supaya sempurna pembahasan kita sehingga kita tambah nanti dalam topik yang lain. Yang pertama tadi, pembahasan mukaddimah ini, apa hendak jadi dengan dunia sekarang ini? Yang kedua, bila kiamat itu akan terjadi dan apa tanda-tanda kiamat? Nah, yang ketiga, ini terakhir untuk pagi ini. Tiupan sangkakala pertama dan kedua. Itu semuanya mukaddimah hari berbangkit. Allah menjelaskan kepada kita bahawa pada hari kiamat akan ditiupkan 2 kali tiupan sangkakala. Kita dah belajar dah. Dalam tafsir Juz'u Amma, tiupan 2 kali. Tiupan pertama namanya Ar-Rajifah. Yang kedua namanya Ar-Radifah. Tiupan untuk mematikan semua makhluk yang bernyawa. Itu tiupan pertama. Tiupan kedua, tiupan kebangkitan, iaitu dihidupkan kembali setelah mati. Tiupan pertama menandakan berakhirnya sistem yang berlaku pada kehidupan yang pertama. Ini sebagaimana diisyaratkan dengan istilah sa'ah pada pembahasan yang lalu. Kejadian ini juga digambarkan oleh Allah pada ayat yang lain. Ustaz bacakan saja mengenang masa yang sangat terbatas untuk membolehkan kita menjawab soalan nanti. Hei manusia, ya ayuhan nas, hei manusia, bertakwalah kepada Tuhanmu. Sesungguhnya kegoncangan hari kiamat adalah suatu kejadian yang sangat dahsyat. Ingatlah, pada hari ketika kamu melihat kegoncangan itu, lalailah semua wanita yang menyusui anaknya dari anak yang disusuinya, dan gugurlah kandungan segala wanita yang hamil. Dan kamu lihat manusia dalam keadaan mabuk, padahal sebenarnya mereka tidak mabuk. Akan tetapi Allah, azab Allah itu sangat keras. Itu gambaran bila terjadi tiupan sangkakala yang pertama. Adapun nas yang menunjukkan adanya 2 tiupan di atas, ini dia. Dalam surat Az-Zumar ayat 68, Allah berfirman, "Wa nufikha fis suri fasa'iqa man fis samawati wa man fil ard illa man syaa Allah. Thumma nufikha fihi ukhra fa idahum fiha qiyamun yanzurun." Ditiuplah sangkakala, maka matilah siapa yang di langit dan di bumi kecuali siapa yang dikehendaki oleh Allah. Ada yang tidak mati. Walaupun tiupan sangkakala yang pertama, ada yang tidak mati. Yang pertama sekali yang tidak mati tentu saja malaikat yang meniup sangkakala. Sebab dia ada tugas lagi untuk meniup kali kedua. Tapi manusia semuanya mati. Kemudian ditiup sangkakala itu sekali lagi, maka tiba-tiba mereka berdiri menunggu putusan masing-masing, yaitu mahkamah ilahi. Para mufassirin, ulama tafsir berbeza pendapat tentang siapakah golongan yang dikecualikan oleh Allah yang tidak dimatikan ketika tiupan sangkakala pertama di dalam ayat di atas. Sebahagian mereka ada yang berkata mereka adalah malaikat Jibril, Mikail dan Israfil. Mereka akan mati sesudah itu. Ada pula yang berpendapat mereka adalah syuhada, yaitu orang-orang yang mati syahid yang Ustaz sebutkan tadi. Ya Rasulullah, apakah amalan saleh 10 pertama Zulhijjah itu lebih hebat daripada jihad fisabilillah? Apa jawab Nabi? Walau terhadap jihad fisabilillah, kecuali orang yang apabila berperang dengan dirinya dan hartanya, lalu dia tidak balik lagi. Siapa mereka? Orang yang mati syahid. Setengah ulama mengatakan orang yang mati syahid
Walaupun tiupan sangkakala itu begitu dahsyat, mereka tidak akan dimatikan. Ini salah satu pandangan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dalam pertemuan minggu hadapan, insya Allah, kita akan bahas hakikat kebangkitan dan hari akhirat. Kebangkitan itu sebenarnya macam mana? Itu maksudnya hakikat. Ustaz kira untuk pagi ini, pendedahan dari Ustaz cukup sampai di sini dulu. Ustaz akan jawab, insya Allah, beberapa pertanyaan kalau ada. Wabillahi